saib na, tsam txiv huab tais cov dev tom raug koj sab sab li os. Tam no ces kuv tshuab ob peb tug dev xwb na, tab sis kuv cov dev nyaum kawg nkaus li. Ib leeg tuaj nyob ntawm tej no kho siab kawg li, tsis muaj dab tsi ua li na yog. Cia nyob ib pliag saib puas muaj neeg tuaj, yog muaj neeg tuaj no ces kom nws thiab kuv wb mus saib tom txiv huab tais, saib txiv huab tais puas muaj hauj lwm ua yog. Nyob ib leeg ces kho siab kawg li, tos saib puas muaj neeg tuaj xwb. Ub, zoo li muaj neeg tuaj txog tom sub sav. Cia nws tuaj saib, kuv hais nws saib nws puas nrog kuv mus. Yog nws nrog kuv mus ces wb mus saib pem txiv huab tais saib txiv huab tais puas muaj hauj lwm ua, puas muaj nyooj coj mus saib nyooj lossis mus saib tshis, saib qaib saib npua los tom teb los yeej tau. Nyob li no xwb ces tsis muaj nyiaj tiam sis li. Ub npawg, koj tuaj txog tom koj los? Tuaj txog tom koj ces los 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 ntawm no, los ib zaug ntawm no sab laj saib koj yuav mus dab tsi na, es koj mus hauj lwm dab tsi os? Ub, es kuv mus tim lawv los xwb os. Es koj zaum dab tsi ntawm koj? Kuv mus tim lawv los saib mus nrhiav qhov hauj lwm coj los ua saib puas tau me ntsis nyiaj coj los yuav txhuv rau me nyuam noj na has. Es koj tab tom yuav mus dab tsi na? Ub, kuv kuj tsis mus dab tsi thiab mas. Kuv taug kev si xwb, tuaj txog no tshav tshav ntuj kub kub li. Kuv lam los zaum qhov ntawm no saib, xav xav es tsis muaj hauj lwm ua thiab, nyob no tos saib puas muaj neeg los, yog muaj neeg los no ces kuv kom nws thiab kuv wb mus nrhiav hauj lwm tim txiv huab tais ua na has. Yog koj los txog ntawm koj ces los tim no ib zaug tim no yog. Ua li los mas, kuv mam los tim koj, ib zaug tim koj ib mam tham. Ub npawg, es koj mus nrhiav puas tau hauj lwm os? Kuv hnov lawv cav hais tias tim txiv huab tais na, nyuj thiab twm thiab os thiab qaib thiab npua thiab dev thiab tshis thiab nyob rau tom teb mas coob tiag tiag li no na npawg. Txiv huab tais yuav txais neeg mus zov no na. Koj tsis xav li cas ces wb mus saib, yog wb mus saib yog zov tau ces wb zov. Ub los, yog li ces mus kuj mus xwb, nyob los kuj tsis muaj hauj lwm dab tsi ua thiab. Tsam no los nyiaj kuj tag lawm thiab tsis muaj nyiaj coj los yuav mov rau tej me nyuam noj lawm thiab lauj. Yog mus ces kuj mus xwb, sim mus saib saib lawv tej qaib tej os tej npua tej twm tej nyuj tej dev saib puas muaj coob, yog muaj coob ces kuj lam zov xwb yog. Nyob tsev tsis muaj dab tsi ua thiab na, mus ces kuj mus xwb. Ub npawg, zaum tuaj txog txiv huab tais tsev lawm ces sim mus hu saib txiv huab tais puas nyob hauv tsev yog. Yog nyob hauv tsev ces saib txiv huab tais puas yuav neeg zov. Ua li los mas, ces wb ob leeg sim mus saib saib txiv huab tais puas nyob hauv tsev. Nyob hauv tsev no ces hu txiv huab tais los saib txiv huab tais puas yuav neeg. Tub, koj tuaj ntawm no muaj dab tsi os? Thiab koj muaj lus tseem ceeb dab tsi nrog kuv tham na? Ub, txiv huab tais, kuv hnov lawv cav hais tias koj muaj ntau yam tsiaj, xav txais neeg mus zov no es kuv tuaj nug saib koj ho puas txais neeg zov na, thiab puas muaj tseeb li lawv hais os. Yog muaj tseeb li lawv hais ces kuv xav tuaj hu koj qhev tuaj zov koj tej qaib tej npua tej os tej twm tej nyuj tej tshis tej dev no, yog tias koj tsis xav li cas na. Ub los, me tub, kuv ces tej nyuj tej qaib tej npua tej os tej twm tej tshis ces muaj aw tiag tag huv tib si li los. Tsam no ces kuv tshuav ob peb tug dev xwb na, tab sis kuv cov dev nyaum kawg nkaus li, xyov koj puas saib tau. Yog tias saib tau ces kuj lam saib kuv cov dev xwb. Los, ua li ces ua mas txiv huab tais, kuv nyob tsev xwb los kuj tsis muaj dab tsi ua thiab. Kuv mam li maj mam saib koj cov dev kom lawv koj cov dev tsis mus tom neeg rau ub rau no xwb os. Li ntawd ces los yeej tau mas. Npawg lauj, kuv mus tom txiv huab tais los mas kuv nug hais tias txiv huab tais puas muaj dab tsi coj los zov thiab txiv huab tais cov tsiaj na. Tab sis txiv huab tais hais tias txiv huab tais cov tsiaj, cov nyuj cov twm, cov qaib cov ua npua cov os, muab os tuag tag no, tshuav cov tib cov ob peb tus dev xwb no. Nws hais tias yog zov ces kuv zov no. Ua, yog tshuav peb tus dev xwb ces kuv ntshai ntshai dev tom li ces ntshe kuv tsis zov. Yog tias koj tsis ua dab tsi los koj kuj pab txiv huab tais zov xwb mas. Ces li no xwb os, ces kuv mus tsev lawm os. Yog tias koj mus zov txiv huab tais cov dev ne ces ua zoo saib na, tsam txiv huab tais cov dev tom raug koj sab sab li os. Li no xwb os, sib ntsib dua na, kuv mus tsev lawm os.